An mommy, hoe ver tá sé brenn imneoch neadidir céin fá, léimiid lear is feicimiid. Cófra lán arachtaí. An mommy, Enrique Lutch agus Pablo Tambuccio, leabhrach a d'aistrigh is a dailteach. Bhí sé a cuaig a chlog sa tróna. Is gear go mbeidh sé in am an Músaeum a Dhúna san Mair. Ná den dearmad an teas a chasa as san dóirseoir, ach beimid préachta an seo san mommy leis féin go himníoch. Fechar an sin agus é géis leis an mert. Déimigh an mommy leis sa tóir a chara an lón stúáilte. Nuair a chonig an lón an imní a bhí an mommy, díomhraigh sé de cad a bhí Tá sí chun an teas a chasa as san mommy. Beimid róte Behear go raibh an scéal a cloiste acu fad. Déalaigh an nathair nimhe amach an inneog. Fechan sin. Ag sé dul amach an inneog. Thosaigh an telefant ag caoine. Chur an srón bhenach a chligean tríd an mála. Thosaigh an zebra, an crogel, agus an monkey ag grágíl go fiáin. Chur an mommy agus an lón éadí orthú féin agus déalaigh siad amach ar an dóirseoir. Cábhaid ag dul inis a díomhraigh an lón den bhumí. Go dtí an Éigipt, tír na mumathe, ach níle is an cábhfuil sé sin. Ó nach bhfuil tú ag brenn go háling an mommy agus an lón agus iad gléiste go deas. Chonig an mommy ban ina sí ag stad na Mossanna. An déan an bos seo cho fada leis an Éigipt sé. Híl an bhean gur ag maga a bhí sé. An sin tháinig an bháisteach. Bhí an mommy fuair agus floch. Thosaigh sé caoine agus flochach a chud bindeláin fad. Gabhaigh mé go dtíon chugaslinn agus ceanóigh mé bindeláin nua. Bhí sé sin go dtí ceart go leor. Ach níor stop an bháisteach. Chua an mommy an mosca telefóin. Chonig bert dochtúirí é. Bhfuil tú ceart go leor a díomhraigh siad de. Híl siad go raibh sé tín agus chuir siad isteach in otharchár é. Thosaigh na dochtúirí ag baint de na mindeláin. Ná déan a bheadh an mommy. Be mé fuair. Léim sé amach as an otharchár. As bheadh é ag rith síos an bóthar go tapí agus is féidir leis. Tháinig an mommy bocht cho fada le taxi. Níl éon airgad agam sé leis an tiománaí, ach an dúrthaigh tú go dtí an Éigipt mé. Éirigh as safóid san tiománaí, as chuir sé an ruaig Tháinig an mommy báite an lón agus é préachta. Brein sé an uair an sin nach mraín. Níor éirigh lom dul cho fada leis an Éigipt sé. Tá sé níos fuaire an seo ná mar a bhí sé sa Músaeum. Beidir go chóirún dul arás ann sa an lón. Bhí gárda taobh mo den Músaeum. Ceapan na Gardaí gur gcuideadh an mommy an lón agus an nathair nimhe sa an nathair nimhe lo. Déalaigh siad go ciún isteach sa Músaeum. Bheadh an nathair nimhe an sin agus é mór hímpel an solas agus an mommy agus an lón. Gan isteach in be ghearr go raibh siad arás ina náid féin. Maidin, doscail an dóirseoir an doras agus chas an muir an teas. Is gearr go mé mí te
san mummy. A lehéad díthe. Cofra lán arachtaí. On mummy. Bheith mummy ceart, bheith na bindál an galéir fud a chorp. Cosa, láva, mór hímpala aig, a chomháin a súla agus a déal. Bindal an 4 gramachach, anas nach dagan si de. Hieroglyphi Egypte, sin sean ballach scrífa a bhí ag na Egypti trá, agus té na mummy a cholle is sarcophagus is labba speisialta dó. Scarb vanathe laura, bindal an speisialta do bhumathe, agus maidja siúl Egyptach, agus búlteoir míltóg sin ón Egypt freisin. So sin é, bin scéal a bhumí. Súlan gur hahan sé libh, agus feice me sibh go luath leis an céad leabhar eile. Slán!